Mayap at magrasyang abak po kaya katamungan, at syuta na po ngeni king 30 a Domingo ning karaniwan a panawon. Kambeda rin kaya katamong sariling panalangin kapag nasan at kayadwanan kaniting Santa Misa, iabetala naman ding makatuking intensyones. Para king kapasalamatan dari Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Francis and Celi Zeller and family, John Vincent and Angelica Torres and family. Special intention ng Dietz and Lita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punzalan, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, kapasalamatan da naman ding officers and members ng Knights of the Blessed Sacrament, para king guidance of the Holy Spirit ng Alaysa and Angelo Manalo, para king speedy recovery ng Brother Pat Ahos, Emily Ronquillo, para king Aldo ng Quebaitan, Elise Nulud Mandap, para king healing ng Megan Centeno, Mark Lee Silner Bayani, Susan Simbilio, para king malalagwan ng kapaldanan damo naman di Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Michael Alfaro, Espiri John Kayanan, Aida Ocampo, Jesusa Henzon Guzman, para king Aldo ng Quebaitan di Father Alex, Father Edgar Panlilio. Antimurin king kapasalamatan daring officers and members, daring children of Mary Immaculate. At ding sablang kaladwa king purgatorio, iabetala naman po karing kaya katamong panalangin. Ikakatamo pong kapag masusyan, panimunanya pong Reverendo Padre Anthony Cortez. Makiabetamo po king dalit.
Mititipon tamo po anting meto nga pamilya, king lagyo ning ipampo ning anak, kampo ning banal nga Espiritu, ing grasya ning ginuta mong Jesucristo, ing lugod ning Diyos Iba, ating pamakyagom ning banal nga Espiritu, manatili siyang parati kaya kayungan. Mayapayabak po kaya kayungan. At syuta na po ngini king 30 metong ng Domingo ning karaniwan na panahon. Kabang umpisan tayo po iting misa, si siyantala po rin kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Itamongan po, magkumpisal ko, king Diyos sa mayupayang uling mi kasala kong bina, king isip, pamano at dapat at miyayaliw ang kakulangan. Ulinitay panigapo ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo. At kaya kayo kapatid, ding ipanalangin niyo po king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo ngan siya na king biye alanangga. Manalangin tamo. O banal at malugod a Diyos, ing sablang at kaya kami, utang mingan, king kaya kang ganaka, ibuklat mo ring puso mi, kaisipan at biye, king mabiyen ang amano ning anak mong Jesucristo, dinan mo kaming kagiwan sumuyong mitmong katapatan kaya ka,
at karing kaparaming tao, mitmong katapatan, alang pamagkunwari nanuman, uling baluming may nakeman, tatanggapan mo kaming anting kanganak, iti panalangin mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang ibot king libro ng propeta Malakias. Metong kung aring marangol, ngana ning Diyos amayupaya, at tatakotla kanako ring sablang tao ning yato. At ngeni ikong pari, iting kautusan para kaya kayuyo. Sukat yukong galangan, king nanumang kaya kayong daraptan, nung kayo makiramdam, king sasabyan ko kaya kayo, may paralakong sumpa kaya kayo. Mibili kong sumpa karing bage tatanggapan yu, para king kaya kayong kabiyayan. Linaut ko kanako, dakal ko lininlang, lebaganye ing kasunduan, agewa ko kaya kayo. Inya ako naman, tayran ko lo ring memalen na ning Israel, ban umisan da kayo. Uling eyo pementuan ing kaburian ko, at kayo pareho lawe karing taong tuturuyo. Ewari metong yamu ing tatang tamu, ewari metong ya ing Diyos, alina lang kaya katamu. Nung makanyan, bakit tamu tutupad karing pangakong binye, tamu king metong at metong. Bakit lalabagan tayo ing kasunduan, agewa ning Diyos, karing pipunpunan tamu. Ing amano ning Ginoo. Keka o Ginoo, ikit ko ing kanakong kapayapan. Ginoo alana kanako ing nanumang ketasan, pepaing gulitan ko no ing sablang kapag maragulon. Eko no imbutan po ring bage makarangol, o nanumang bage lagpas king agyukong isipan. Kontento na ako at payapa bili, kawangis ning bingot, king kandungan ng induno, panatag kulub. Inya Israel, manalig ka king Ginoo, ngeni at king kapilan paman.
Pamamasangibat, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao, Tesalonika. Kalupaning malagud a indung malingap karing keyang anak, maragul kami lugod at lingap ke kayo, at telagami inke kaming sarili, king pamanaral ke kayo, king mayap a balita. Aliwa mo iti, nune patibyemi pigkalubmi para ke kayo, uling tune kayong meging mal ke kami. Ipaganak ako ke kayo, kapatad, nung makanano kaming magobra at migpakapagal aldot bengi, ban kami maging pabayat kenuman, samantalang panaral miya ke kayo, ing mayap a balita ning Diyos. Iti mo naman ing sangkan, nung bakit parati keng pasalamat king Diyos. Uling inyang penaral miya ing amano na ning Diyos, pekiramdaman ye at tinggap, anting amano na ning tao, nune anting amano na ning Diyos. At tune namang king Diyos yo, at iting penaral mi, mayayakit king biyeyo, kaya kayong talasal pantaya, anting mabiye upaya. Amano ning Ginoo. Atin kayong metong aiba, ing ibayong at syubanwo, atin kayong metong mong talaturo, ing Ginoong Heso Kristo. Inginu manatili kaya kayo, pamamasaking maya pabalita agpangkang San Mateo. Inarapan na lang Jesus ding dakala tao, ampon ding kayang alagad at nga nakarela. Ding eskriba at pariseyo, ilaring mirinan upayang palino king batas ng Moises. Inya pamintuan yu at tukyan ing nanumang tuturura kaya kayo. Makanyan man, yu lapakya pusan king dapat da, uling era tutuparan ing karelang panaral. Manaptas lang mga bayat a karga at papusan da karing tao. Kabang ila naman agyang metong muman karing talirira, ere ikimut banso pandalang magkarga kareti. Pakitang tao mo, ing sablang dapat da. Albenyo nung nula anti pangalapad ding karelang pilaktera at pangakaba ding borlas ding karelang balabal. Maburilang tutong lulukluk karing kabisera ning makipamiestala at karing piling luklukan karing sinagoga. Tuturang buri ing pupugayan dala karing palengki at awsan dalang maestro. Dapot ikayo, kayo payawos maestro. Pablasang mikakapatad kayungan at metong kayo mo maestro. Awsan iba ing ninuman ketiking yato. Antinaning atin kayong metong mong iba ayat syubanwa, ni kayo payawos talaturo.
ulingatin kayo mong metong mong talaturo at ya i Kristo. Ing peka marangal dili kaya kayo, ya ing maging talasuyuyu. Ing ninumang mitatasking sarili na, mibabaya. At ing ninumang mibabaking sarili na, mitasya. Kaluguran kong kapatid, ing mayap ng balita, ning kaya katang kaligtasan. Pasibayo po, maya pa abak kaya kayungan. Pakigretse pong malagong abak, ing malaguyo pong kasiping. Sige po, malagong abak, maya payabak, happy Sunday po. Kaya katamungan. Ako na po watatandanan, ing last na may kapag misa ko po keni, 3 weeks, 1 month, 2 months. Ako na po watatandanan, ing last ko pong bigmisa keni. Pero ngayon nga kakit na kayo po, o tapansinan ko po, may nga lagu, ang pong may nga santing kayo po, ne? Pakisabi yu po king kasiping yu po, may lagu ka kanu nga ng among. Sige po, sabihin yu po. May lagu ka kanu nga ng among. Balo yu po, amis na kayo po. At yun ako na naman po kiniking parokya ng Santa Monica at ikit ko na naman po ring very energetic parokyano ng Apong Monica. Palakpakan nyo po din kaya kayong sarili. Panay ko pong papasabi kaya kayo king kasiping yun na may laguya at aga nakako po. Yako po, may santing ko po. May santing ko po. At kalyan nyo po, wali po yata, ne. May santing ko po. Ita po kasing pigmisan ko po napon, kitang ko mo rin yan, may santing ko po, nga ako pong makanya, natin pong meki ba't aliko po nga na, mimuha na ako po sana. Pero tinya pong digdag, aliko po may santing. Kasi masanting na ko po, kanita pa nga na pong makanyan, eh. Palakpakan tayo po itang may salita ka rin. May ngilabot ko po king kanakong sinabi. Pero we talk about looking good, ne? Itamungan po at intang kanya-kanyang ekspresyon na ning pamagpasanting, pamagpalagu. Ikatamungan po at intang ekspresyon nung makanano talang sa salesen, pasantingan, palaguan, din kaya katang postura, din kaya katamo pong itsura. Inyapin po wari, nung pansinan tamo po yung fashion ngene, etane po atas yung meto nga tao, king nung makanano yung poporma, nung makanan yung magmala na limo po, aliwa na lang aliwa po mamorma, lalong-lalo na po rin kaya nakan ngeni. Atin pong manyulod maskup pa maskup, atin nakamangakit a manyulod maluwala sa limo po, imako mo po metong kano ka rin kakakaplas na pong mata, ilapin po detang pantalon na gisi-gisi, ne, may nakit na ko pong makanitang pantalon, ing pagtaka na pong mako, ot sa saluan dala ring makanya na pantalon, munta ka kingesem, mamayad kang mal, kay bating akwa mong pantalon, ing saluan mong pantalon, gisi-gisiya nga ng makanyan. O siyempre, uling matuane po mako. Pagtanggol ko po kanita, rening kaya nakan, sabihan ko po kaya maha. Apin niya ning pasyon, ika kasi milipasa na kang fashion, nga ako pong makanyan, matuwa na ka kasi niya, pinemula ayay appreciate deng gisi-gisi nga rin, nga ako pong makanyan. Itamungan po, at intanang sari-sariling ekspresyon na ning pamamorma, pamagpalagu, pamagpapogi, alimo po, nya siguro mikukwal tayo po yung mali? Uling ikatamungan po, manipuntang pera sa halitamong pampalagu, pampasanting. Bakit? Kasi importante po. Ing kailangan presentabli tamo itsura. Aliwaya po, tandaanan niyo po kaluguran kong kapatid, aliwaya ing simpli, king gurumos, aliwaya ing simpli, king bulus-bulus, nung agyumumurin at nung atin nakamang panyaliyo, ti may gawang presentabli, ing kaya kang sarili, nyalawen may kaya kang kasiping. Sige, len me nung makalipstick ya po. Sige po, makalipstick ya po, ing kasiping yu po. Yan, parti na po yan. Ning kaya katang pamagpalago, ba? Balu-balo ko po ngeni karengkile ka, no pwede na po palang papatatu, wali mo po. Itang kapilan man no mabura. Makanyan mo naman po kanu karing labi daring babay, atin mo naman po kanong lipstick na na mabubura. Itang panelang maluto, bigising ka, matudtud ka, panelang maluto ring kaya kang labi. Importante po, ing magpalago, magpapogi tamo. Pero baloyo po kaluguran kong kapatad, atin pong klase, aliwang klase na ning pamagpalago at pamagpasanting, ing tutukuya na pong Jesus, king kaya katamo pong ebanghelyo.
ing ebanghelyo tamo po, tungkol nena naman po karing pariseyo. Nano pong sinabi ng Jesus king kaya katang ebanghelyo, gawan yu nung nanong tuturuda, ding pariseyo. Pamintuan yu nung nanong tuturuda. Pero kapilan man, eyo pakya pusan, king gagawan da. Balo yu po, ngeni po, ing apong gino naman, Jesus, yang migsalita tungkol karing pariseyo, kaya rida po din nga duwang Domingo, na ring pariseyo, ilang manyo bukang Jesus. Mag-review tamo pong bagya. 2 Sundays ago, nanong pisasabihan, Gino, kailangan kami pong mamayad buwis king emperador, nanong pekibat ng Jesus. Ibyeyo king emperador nung nanong para king emperador, at ibyeyo king Diyos nung nanong para king Diyos. Sila po minyambot, ding pariseyo. Last week, nano pong pisasabihan, sibukan dyan naman ni Jesus. Gino, karing karakal da po ding batas tamo, nanong pekaigit karing batas. May kibati Jesus, luguran ming Diyos, king mabilog mong puso, king mabilog mong pangatao, king mabilog mong kaisipan, at luguran ming kapara mong tao, antimonong makanano ming kaluguran ng sarili mo. Eno na naman po minyambot, ding pariseyo. Ngeni naman po, Jesus naman yang magsalita, tungkol karing pariseyo, eyo pakyapusan. Bakit? Uling pakitang tao mo, ingkarelang gagawan. Kabud mo pisikal, pansinan nyo nung makananula pangakaba, ring karelang panyulod. Pero ing ugali da, pabayat la, karing kaparadang tao, makanya niya puwaman wani nga pong Gino. Atin pong klase na ning lagu at santing, na kailangan tang panigobran. At nanuya po ita, ing lagu na ningke kang puso, yang kailangan mong panigobra nito, ingke kang ugali. Pota pong man-interview kung kakasal. Paneko pong kukutang karing interviewan ko po, nga kung makanyan karing kakasal. Palagayo, potang mikayanak kayo, nano mong masanting yung pwedeng pamana, karing kaya kayong anak. Masaya ko po uling alang makibat karelang bale po, marakal pong pera, gabon po, gadgets po. Balo yu po usualing pakibat na po rin kakasal. Ing burimi pong pamana ka rin maging anak mi, masanting ugali. Tuto naman po itali, yang tutong ikatula na ning meto nga pengari, o agyang pangakakit may anak mong makwalta, nung daramdaman mo naman karing dakala tao, na matsura ya ugaling anak mo, nang panandaman mo ikang pengari, kalungkot, kamangaga, agyang pangakakit ming makwalta, agyang pangakakit ming successful, nga napin pong Mother Teresa, tamo po kakalingwan nini. We are called not only to be successful, we are called to be faithful. O yan po, ingamanwana ning kaya katamong ginuking kaya katang ebanghelyo. Sana po kabang palagwan tala ring kaya katang itsura, pasantingan at palaguan tala mo naman po sana, ring kaya katang puso. Agyang ulit-ulit po kaluguran kong kapatad, nung atin mang magdala kaya kakarin king banwa, ali naman nung makanano ka kaya nakitsura, ali naman nung makananya kasantingin kaya kang kile, ali naman nung nanong brand na ning susulod mo, nung ating mang magdala kaya kakarin king banwa, ing kayapan mo, ing ganaka mo, ing sakripisyo mo, para karing taong mi pagkatiwala kaya ka, apin po yan, ing magdala kaya katamo ka rin king banwa, malagu kapin, akakit na nakamang magmarites, sagyang no ka rin, wala mo rin po wale, masanting kapin, pero ing kapanagkasan at kayabangan mo, yapa mo rin, mabanglu kapin, pero ing mabulok mo namang ugali, yang kapansin-pansin, kaluguran kong kapatad, tandanan tamo po, you are beautiful and more. Taya po kakalingwan ta. Sabihan nyo na mo po king kasiping you are beautiful and more. Sige po. Buring ng sabihan, kaluguran kong kapatad, importante ing malagu at masanting ka. Pero aliway tayong peka importante. Atin pang mas importante kesa aking malagu at masanting ka, at nanuya po ita, ing legwan at sintinga na ning kekang puso. Nung ating mang magdala kaya kakarin king banwa, ing kayapan mo, ing ganaka mo. At potang pisasabihan pong ganaka, kaluguran kong kapatad,
eta kailangan ning diploma, eta kailangan ning makapalapita ka, eta kailangan ning masanting abale, eta kailangan ning dakalasakin, itamongan po, nanutaman katatalakaran king biye, agyo mong maging maganaka, agyo mong maging mayap, agyo meng pasantingan, ingkaya kang puso. Burike po nga riyan, ingkaya katamo pong homilya, king meto nga kwento, ako po balo nung dimdam yun po ining kwento ngay ni. Minsan kanwa tingatlong tao, naminta king banwa. Karas da po king banwa, ikit de po San Pedro, baka banteya ketang pasbol na ning banwa. Isan Pedro po, maninton niyang pruweba. Di na nyo kong pruweba, bangkanita akit ko at balo ko, na ikayo karapat dapat da kayong paluban kay ni king banwa. Ini pong mumuna karening atlong tao, abogado ya po, at ne pong kasanting piblas, makakurbata ya pa po, ining abogado, magdalayang folder, nga na po nining abogado kang San Pedro. San Pedro, lawen nyo po rening listahan daring lagyo, na sinopan ko, anyang mabye ko paking yato, are ni po ring lagyuda, balo yo po San Pedro, anyang mabye ko po, anyang abogado ko, ala pong kaso ka na ako, wag yang alayang pamayad ka na ako yung kliyenti ko. Basta agyo ko mo rin, sumawop ko po, sopan ke. O rin po ring lagyo, daring sopan ko. Linawin eh pong San Pedro ining polder. Ba, karakal da rin eh, nga na pong San Pedro. Very good ka, buri nang sabyan, dakal ka asopan, meging maganaka ka. Sige, lungob na ka kiniking banwa, milubya po yung abogado. Ingkadwa, doktorya po, atin pang makasabit stethoscope king kayang batal, magdalaya namang polder. Nga na po nining doktor kang San Pedro, are ni po ring pasyente nga sopan ko po, anyang mabye ko paketiking yato. Anya pong doktor ko pa, alam mo rin pong kaso, wag yang alayang pamayading pasyente, basta agyo ko po at sopan ke, sumahawop ko po. Are ni po ring lagyo daring asopan ko. Kinuha pong San Pedro yung polder, ba? Mas dakal la rin mas very good ka. Buri nang sabyan, meging maganakakaking yato. Sige, lungob na ka, keniking banwa. Ingkatlo po, matuwayang babae, makadasterya mo po, kulubot siya lupa, alayaman pong darala, piksabyane pong San Pedro ining matua, nga nang makanyang San Pedro, makanano kanyan, alakang dadalang polder, alakang dadalang pruweba, makanano kung abalo, nakarapat dapat kang lungob keniking banwa. Balo yu po meki, ba't siya po ining matua, mangalgalya pa. San Pedro, patawaran nyo ko po, tutu kayo po, ala ko man pong pagmaragul kaya kayo. Ing tutuna po nini, kuman may yari king pamag-aral, kuman po makwalta. Ing balo ko mo po San Pedro, detang minuna ka na ako, detang aduang minuna ka na ako, anak ko pureta. Anak ko la pureta. Balo yu po, mindagulya matay San Pedro. Mas karapat dapat ka king banwa. Linubya po ing matua, king banwa. Balo yu po, kaluguran kong kapatad, ketang istoryang ita, kailangan ning makapalapita ka, kailangan ning maragulabale, bang kanita maging malago ka puso, ing pangalago, pangasanting na ning kaya katang puso, agyu tayang ang gawan, nung ating mangmiras king banwa kaya katamo, ilapin po retang taong sasawang maging maganaka, palagwan at pasantingan dala, ring karelang puso. Lenyo no mo pong pasibayo din kaya kayong kasipeng nung lupalapin talagang malago. Sige na mo po. Pakalawin nyo po itsura. Kile, arong, labi. Sige po, pakalawin nyo po. Malaguya po, ing kasiping nyo po. Sabihin nyo na mo po king kasiping nyo, hello? Sabihin nyo po king kasiping nyo, balo mo? Bageming kile mo. Kaburida po ding babayen, bagay do po kanuring kilid. Pero o ini po yung sabihin nyo po king kasiping nyo, hello? Sabihin nyo po king kasiping nyo, balo mo? Masanting malago kang tutu. Sige po. Sana makanyan ka naman puso. O yan po yung bakalan tamo, kaluguran kong kapatad. Ingapong ginupo, agkata nakatamo,
Lawentala aliwa mo ring kaya katang itsura. Nung makanano lang maganaka, ring puso tamo. O yan po yung magdala kaya katamo king banwa. Yako po, panuwalan ko, narening mga lagong parokyano ng Apong Monica, pag sumikapan dang mga lago at santing lanaman puso. Amen po? Talakad tamo po ngeni. Agnanagnantaya pong ipasyaging kaya katang kasalpantayanan, sasalpantaya po. Manalangin tamo king Ginu, aawsan tamong iba, para karing sablang pamuntok amagdalang mabaya ta katungkulan. Nga tamong manalangin, Ginu pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing awsan tamong ministro ning Santa Iglesia, banela mibiling mga bayat a karga, karing pagoda ring tawo. Nunebag ko sa upandalang magdala, king karelang pupusanan, ipanalangin taking Ginu. Para karing mayayawos pamuntok, banela manintun titulo ning karangalan, nunebagkus magkapilit lang sumuyo karing karela manalig, ipanalangin taking Ginu. Para karing mayayawos talaturo, banking lugal a iyubog doring kayanakan, king sarili rang wangis, sa upandalang maging malaya at apanaligan, ipanalangin taking Ginu. Para karing kapilanman emirinan titulo at kapilanman tanggap kareti, banmika katuliran lasanang kalupa ring aliwa at malawe mababa, ipanalangin taking Ginu. Para karing mamitbit king lagyong Kristiyano, ban tamu lawan ing katang sarili amatas karing aliwa, manatili tamong kasanmetong ng Kristo, ing bukod tamo mong maestro, at kambena sumuyo tamo karing kaparatang tao, ipanalangin taking Ginu. Ngeni adwan tamo po ing sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, papanatilyan mo kaming maingat mi biyebyeking ebanghelyo ning kaya kanganak at talaturumi. Iya ing ginumi manggaman king alanangga.
Manalangin kayo kapatid, banding kaya katamong daon, matanggap lara paning Diyos, ipang mayupayang totoo. O Diyos ning pakalulu, adaon miya sanaing meto nga dalise sakripisyo para king kapatawaran daring kaya kaming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuma natiliya kaya kayo, yat nayo ring pusuyo. Pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananga at lubos mayupaya. Agyang pigtak sila na kaning meto ketawan, sindumo ing kaya kang pamaglugod. Ika ing minye kaganapan king kaya kaming kakulangan. Ika naman ing mitubod king magligtas karing sabla. Ing sinugo mong anak, ene aliwa kaya kami. Bistaman eme kilupa king pamikasalami. Biryan mo iti, banakit making kaya kaming pangatao ing anak mong katulan at tanggapan mo kaming mitmong lugod kalupaning makapasubali mong lugod kaya migit king sabla. King kayang katapatan, binalik ng pasibayo ing tula ning kaya kang pamaglingap a kaya kaming binating inyang pepaing gulutan daka. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya. Layon makyabe lang tuk ng babye kapurian kaya ka at ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mula sa naretingayin king espiritu muban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Bayo yami dawon kusang lubking pamaylasan at kamatayan, kinuwaning tinape, at pepasalamat siya kaya ka. Piraso niya at binyene karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikayungan at kananye, itiyeng kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat nga punan kinuaning kalis, pasibayo yang pepasalamat kaya ka, at binyening kalis ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at talananggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti anting pamigaga na kayo kanako. Ipasyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyubli ng may biye ning anak mo, darahon miya kaya kay ting tinape ning biye at ting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo,
Kingi kami ngansya ng misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong ning banal Espiritu. Ganakan meway paing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Arsobispo, i Pasiano ing kaya kaming Arsobispo emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, relihiyoso, ding seminarista, at ining pamilya mong pagsumikapan dang sumanting at lago, laring karelang puso. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at manenayang subling miye, at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mula sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alanangga. Ban kayabe ng Maria ing Birhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol, kayabe dari San Agustin at Santa Monica, at ding sablang santo. At tinupad king malmong kaburian king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesukristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu. Kagom ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Mausta mo pong ini king ipata mo nga tsubanwa king panalangin na tiro ng Jesus kaya katamo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopa ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesukristong kaya kaming talapangabos. Malugod mingi pa, ing ginuming Yesucristo wa kaya kang anak, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babya ko kaya kayo. Mula sana babalik dan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. At pamayapan may ampon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Ing kapayapan ing ginu, manatili siya kapilanman kaya kayo.
Ipakita mo po ngining misasan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po, kaya kayungan. Cordero ng Diyos, ang ilalang mo, pinagkasalanan niya. Pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, ang ilalang mo, pinagkasalanan niya. Pakaluluan mo Kaluguran kong kapatad, nyo ing kordero ning Diyos, ing Diyos sa makalawe, king leguan at sintingan daring kaya katamong puso. Ya, ing milalako king kasalanan na ning yato, mapalad laring mayayaos king apuna na ning kordero. Jesus na aking kapatid, sa lupa nami bumalik. Iyong mukha ibang-iba, hindi kita nakikilala. Pulutan mo aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, putihin man ang iyong sakit, sunit-ngunit ang iyong damit, nawa ika'y mapasa akin. Surutan mo aking mata, mamulat sa
kapabaluan po at paganaka, ken pong daratang a November 6, ang gapuking November 9, ding kay katamo pong kaparian, king mabilog Archdiocese ning San Fernando, magretreat la po. Uli na po niti, alatamo pa mo pong misa, magmula po king Martis, November 7, ang gapuking Webis, November 9. At nung malyari po, pakiyabe tala po din kaya katamong kaparian, karing kaya katamong panalangin. Nakalpong salamat. Manalangin tamo. Ginu, pagkaluban mo kaming bayong kapanayan kaniting Eukaristiya, manatili sanang magligtas mong obra, busal mi kapamilataning upayaning kaya kang lugod, at iyatad na kaya kami ing tulang pengako mo, itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang tininggagawan tamo po ng bulan ng Nobyembre, uling makaparkilya po iti kareng kaladwada po ring kaluguran tamong mayango na biye, pasibayo isundo tamo po yung pamigaga na kaking kaya pa na pepakit da, kabang mabiyela keti sulip. Pangaditala po lalong-lalo na ding lagyuda po ring kaluguran tang mayango na biye, makabili po kining kaya katamong tumba. Manalangin tamo, ipakaringgamat mo, darawon mila rening kaluguran ming mayango na biye. Panenayan mi ing kambering sablang mete kang Kristo, subli lang miyeking taulingaldo at mi biye kagum ng Kristo kapilanman. Pasalamatan da ka, para karing sablang mayap, agat at ganaka, ape pakit da, kabang mabiyela keti sulip, at karing hanggang regalong binye mo karela kabang mabiyela. Takman da sana kambering sablamong santo, ing makaipamong lugod. Ipapakiramdaman mo yung panalangin mi, sa lubungan mula sana rening kaluguran mi king paraiso, at sopan mo kaming mipapamatula, kambening tetaganing kaya kaming kasalpantayanan, ang gaking mikitikit kami kang Kristo, banakayabe mo, at dening kaluguran mi, itiaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ginu pakalulu, Kristo pakalulu, Ginu pakalulu. Ipami at kabanwa, Ipamintuan ing lugmo keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Amponing patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. E mo kaya paisawol kintukso, nunay kabos mo kami, isablang marok. Amen. ipagkalub mo yung alananggang kapainawan karela o Ginu, Ingalang hanggang sala sunlag sa kaya. mipainawan no siya naking kapayapan. Amen. Ing kaladwada at ding kaladwaring sablang tapat ameko na kapamilataning pakaluluning Diyos, mipainawan no siya naking kapayapan. Amen. Ing Ginu manatili kaya kayo, at bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tutu, ing ipampo ning anak, ampo ning banal Espiritu, ing misa mi daw ne umena ko king kapayapan.
our diocese of faith, invite us all. Let our faith be steadfast and stand tall, braving the tests of time and tide, with Mary our mother by our side. In God's will we abide. Hail our diocese of hope, inspire us all. Let our dreams and yearnings answer the call. To the peripheries we bring Christ's light, with Mary our mother by our side. In God's will we delight. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail our diocese of justice, guard us all. Let us enable justice as the river rolls, fostering dignity and harmony, with Mary our mother by our side. In God's will it will be. Hail our diocese of charity, urge us all. Let our hearts heed the least and the small. The message of Christ we preach with zest, with Mary our mother by our side. In God's will we rest. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail our diocese, our family, bind us all. Let us be a source of comfort for one and all. Let us be at home in God's embrace, with Mary our mother by our side. In God